БӀаьста бӀаьрган малх бахана, бӀарзвелла со Ӏуьллу моьттурш. Ӏайлерган мох бахана, къарвелла со Ӏуьллу моьттурш. Цхьа меже йойча сан, кхидӀаерш дӀасоьвца моьттурш. Схьахьовсал хӀокхузе, бакъду дац и шайна моьттарш. КӀай Ӏаьржа къасталуш, сан бӀаьрса долуш ду шуна. ЖӀаьли гӀов стеган аз къасталуш лерраса ду шуна. Цхьа меже йойначохь, кхин меже тӀеяьлла шуна. ЦӀа охьакхеттехь а, букъ нисбеш гӀаьттина шуна. ДӀакъайладахалаш, лехьарчий шайн сийна кортош, белшаш чу озалаш, хӀай кӀиллой, шайн осал вортош. ТӀулга тӀехь лар юьтуш, со новкъахь вогӀуш ву шуна. Дешадаш Ӏийна деш, иблиса леш бежачу шуьне. Хиламийн догӀано шу гӀамар гӀаланаш херцош, тӀедогӀучу къурана гур хилар тоьаш ду суна. Аша къобалбинчара неӀарех шу ара лестош, шай хала доцушехь, шалшера схьагуш ду суна. Цкъачунна Ӏешайна стогала мел йолчу стега, амалех, аматех сийсазо бахьанаш лоьхуш, тахана аша харцо еш Ӏовдарах нийсонан легаш, шу кхана текхар ду кхечаьрга и нийсо йоьхуш.